No nii, täna on 21. november, 7 päeva minu sünnipäevani ja me otsustame Entaga ja kahe uue Eesti sõbraga, et me proovime kohaliku võrgutist paluuti. Paluut on siis cirka 2 nädalat küpsenud, kõige siis munakoores kasvanud kana, tibu ja näeb välja selline. Siin peab teada, kus selle puruks ka lüüa, kusagil nõhk. Ütle, kuidas seda sõima peab. Lihtsalt sõõ. Neelad alla. Neelad alla. Paned soola peale natuke äärikalt ja siis läheb siis... Kas seda vedelikku või ennem jooma või kas selle tõlgust? Ei, joos, jah, algust teed natukene ülevalt siuks, nagu vaat, nagu kooks, avad nagu kooks pähkli ülevalt, võtad kaane ära, jood vedelikku ära, siis puhastad natuke rohkem ja siis... Aga kõige enam vaja natuke rummi peale. Hendrik, mis sa arvad sellest? See tundub siuke keskmisest imelikum tegevus. Mul on kilekott valmis pandud. Tegi 4, me tellisime 5. Juhuks, kui on vaja roopi panna, et selles mõttes keedetud vähemalt, keedetud, see on hea. Kas see lõhn on naastik? Lõhn on nagu muna. Tunned, lõhn on nagu muna, tundsid jah. Mul on selle vastuks väga halb eelaegamus, aga riskidest tunned, et elad. Tegelikult ei ole hullu lõpuks. Päeva lõpuks ei tohiks tulla olla. Aga teeme nii, et väiksed rummid peale kõigepealt. Ei hakka selle ühepärast minema. Jah, teeme ühed rummid. Teeme rummid. Margus. Ei ole midagi. Kuule, eile ka taheti mind üle lastu ühe koksiga. No nii, cheers. Paluudi terviseks. See on väiksem pepo. Mul on ühe suurused. Ei, täpselt. Siit ka. See on väiksem osa. See on väiksem osa. Väiksem tagumik. Näe, sul väiksed tagumikud. Väiksed tagumikud. Jaa, näe, sul väiksed tagumikud. Väiksed. Pane see kõrre siia, ma võist panu vastu roopi, ma tunnen. Nii, aga siin on kohe näha. Kuule, aga... Aga filmi põi. Teeme seda munad. Tura ei olnud vist see väiksed. Vedelikud tuli välja. Tura, see on nii vastik. Vaata nüüd, ajud nahku. Vaata neid. Filmi seda vähemalt, kuule ka. Oota, ma võtan rohkem koori pealt ära. Oota, enne vaja soola natuke panna. Ise seda soola peale, ma olen roopi varsti. Siit peab ära jooma selle vedeliku. Joo, ise seda vedeliku. Kuule, teie, pangi jook ära. Jumal ajale. Nagu rum, vä? Nagu rum, raisk. Ka see haiseb nagu muna, kes? Need haiseb isegi enam, aga okei, nagu. Tule vaata, palju vedelikku mul on. Joo, ära näis. Seda sa pead filmima, see on ka vaja. Ma tahan ka... Liiga palju puhast, enne vaja vedelikku juua. Selline näeb ta siis nagu praegu välja. See on see tibu. See on sündimata tibu. See on tallegi tibu. See on sündimata tibu. Fuck. Miks ma seda teen? See on vedelikku vaja juua. Noh. Tavai, kui takka oota, keegi tahab seda. Kruup. Äädikad, keegi taab või? Mina ei saa võib-olla äädikaga, mul on praegu nii kuradi kriitiline. Mul on nii kriitiline praegu. Jah, äädikad. Ma ei taha äädikad. Ei, tegelikult pane äädikad. No pane, pane või ära. Pane soola. Ma näen need tibukarvasid, paned äädikasse peale. Paul, vaata mulle silma. Paul, vaata mulle silma. See ei ole normaalne. See ei ole normaalne vajadu. Joo, kõik ära, mis seda. Ei ole hullu midagi. See on päris maitsev. Kõik või? Ta ütles, et on maitsev. Väga maitsev. Väga, tule nagu... Aika palu. Toi, sööme. Sööme. Ära puhastada. Vaata seda. Kui hakka sööma, ära hakka seda, kuidas siin näitama. Saan seda näidata. Rahvale vaja näidata seda. Kõige vaja näidata. Kuule, tavai, aga... Tavai. Enda äidikas sisse või? Jaa, tavai. Selle kui... Pani sulle äidik. Mulle ei panda äidik. Mulgi kapsa terviseks. Okei. Sul seal on eriti suur teare. Ja seal vahepeal tuleb kange osa sööge sa ära. Kange, mis tähendab kange? Bon appetit! Jäik! Bon appetit! See peab ka ära sööma. Ja neel hakkab lihtsalt kõik alla. Neel alla kõik, ära hakka sööma. Neel alla! Kogu see jarv. Neel alla, jah. Mina ei saa süüa reis. Minge putsi, mul käib lift raist praegu. Päris ka meil, mul käib lift nagu. See ei ole normaalne. Tule on päris kangeks väga. Aga see on kõik. See on kõva ju. No nii kõva, ma ei saa nüüd. Kõige seda.
Ei, jah, ma tahan üle. Sõõda, pussina. Oli vaja terve muna suhu panna. Korraga vaja terve muna sisse panna. Ära vaata, sõõ. Vaul, sõõ. Mingi mõtli jõud. Ma ei tea. Grupp.